Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer Srid seg Tizi, aɣmis i twulfem, yettqeddim-awen-ten-id s ttawil n Kabylie News Télévision di YouTube, i d-ittɛawan annonce Google. Ihi, aɣmis n wass-agi-nni, n 15 novembre 2014, ad t-id-nebdu s yiwen usefru, asefru n zik-nni i yeqqaren: "Aṭas mi semman ccix, llif ur t-inṣiḥ, netta ssawḍen-t ɣer lḥemdu. Mi yesraḥ lefwar n ṭṭbix, ad yettdekkir, ad yettsix, gar lexwan ad iteddu. Lqern 14 d umsix, akka i d-yella di ttarix, wi sɛan taɣaṭ yessendu." Ad iṛḥem Ṛebbi Lḥaǧ Sɛid Ibeḥriyen i d-yewwin asefru-agi-nni akken i ɣ-t-id-nnan, akken diɣen yezmer d abɛaḍ nniḍen i t-id-yewwin, ula d netta ad s-nessiweḍ ṛṛeḥma d lmeɣfira, neɣ ad iṭwel Ṛebbi di leɛmer-is ma mazal-it yettidir. Ihi, asefru-agi newwi-t-id s lmeɛna ɣef lḥala ideg nekcem tura, imi menwala yessem iman-is deg isem n wayen ur s-ilaqen ara neɣ iwumi ur yezmir ara, ula di tɣamsa. D ayen yewwin ami yella-d umjadal tineggura-agi-nni ɣef lkarṭa uneɣmas, imi menwala yeqqel d aneɣmas, isem iman-is d aneɣmas, aɣlif n taywant neɣ ministre de la communication, akken teẓram, yesbedd yiwet tesqamut ara d-itaken lkarṭa uneɣmas akken ad d-ibin uneɣmas gar wid ur yellan ara d ineɣmasen. Imi ayagi-nni iqelleq kra n yiɣmisen neɣ kra n les journaux ur qbilen ara ayagi-nni, imi lḥala-nsen lḥaqiqa d ṣṣeḥ, yeɛni sskanayen aṭas ɣef wid i qqaren les correspondants ur llin d ineɣmasen, lameɛna d imcebɛen, ttarun-d mebla ma llan d ineɣmasen s yisem n ṣṣeḥ. Ihi, yella-d umjadel ɣef wayagi, ami yessaweḍ yella yir awal i d-yettwaketben deg kra n yiɣmisen ɣef uɣlif n taywant, le ministre de la communication. Meɛna tura, akken teẓram, tella tesqamut akken d-yettaken lkarṭa-tagi-nni, mbeɛd imi ara ẓran dossier-ines, anda ad d-ibin anwi d aneɣmas n ṣṣeḥ, anwi ur yellan ara d aneɣmas. Leqdic yettkemmil akken d-ffɣen isallen deg yiɣmisen, nnan-d akkenni azal n 2000 lkarṭat i d-yettwaffɣen yakan bac ad qedcen ineɣmasen s tlelli-nsen, mebla ma yella-d wagur di leqdic-nsen. Nettkemmil srid seg Tizi, tura ad nezzi ɣer taluft i icudden ssmana-agi-nni, neɣ i d-yerran lwelha tameqqrant ssmana-agi-nni di temdint n Tizi Uzzu, wagi d aneqqel n yimezdaɣ n la cité Mokadem, neɣ les chalets i d-yellan d iqdimen di la cité-agi umi qqaren Mokadem, iqerben rrif n wexxam n lwilaya, akk d wid izedɣen diɣenni di le Croissant Rouge acḥal iseggasen tura. Wigini imezdaɣ-agi neqqlen-ten ar yexxamen ijdiden di tama n Wad Fali, u lwilaya thudd ixxamen-agi-nni n la cité Mokadem akken ad tɛiwed ad d-tebnu deg umkan-agi-nni i d-tettwalim, ad tɛiwed ad d-tebnu yiwen uxxam ameqqran i le trésor de la wilaya, neɣ ssrabes akkit tedrimt n lwilaya n Tizi Uzzu, ad d-yali deg umkan-agi-nni i d-tettwalim ihi. Nettkemmil aɣmis-nneɣ tura, ad nezzi ɣer leqdicat i d-yettilin i tamiwin yemxalafen di lwilaya, u ladɣa dagi di temdint n Tizi Uzzu, ass-agi n wass n 15 novembre, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, yettili-d yiwen n leqdic ɣef lehlak neɣ aṭṭan n sskeṛ, d leqdic ɣef teɣzi n wass kamel, anda aṭas n wid ara d-yawin awal akken ad d-tili tefsirt neɣ l'exposition deg umkan-agi-nni. d ayen ara d-yilin ilmend n wass agraɣlan n waṭṭan n sskeṛ neɣ imuḍinen n sskeṛ. Ass n lḥedd diɣenni, ɣef leǧwayeh n 9, ad yebdu yiwen n leqdic zdat n wexxam aqdim n tɣiwant n Tizi Wezzu, ara d-yawin ɣef wid i usmekti, ad d-yawi ɣef usmekti n wid yewwḍen leɛfu Rebbi di tbaxixin neɣ di tussixin iberdan, des accidents de la route, d leqdic ara d-ismektin wigini, u d-ismekti diɣenni belli tazzla s waṭas deg iberdan d ayen i d-yettawin yir tilufa, yettawi-d lmuta, yettawi-d diɣenni imeɛduren d wayen yeṭṭafaren, bla ma nettu diɣenni leḥzen n wid i iruḥen. Leqdic-agi ara d-yilin zdat n wexxam aqdim neɣ la place de la mairie n zik, tura yeqqlen d lmusée akken teẓram, ad d-yawi yiwet l'exposition, akken diɣen ad d-yili yiwet n tikli usmekti n wid yewwḍen leɛfu Rebbi di tussixin iberdan. Nettkemmil srid-nneɣ s tiɣri i d-yeffɣen diɣenni sɣur kra n wid iqeddcen akken ad d-rren azal i taddart n Buneɛman, anda di tɣiwant n Zekri, akken teẓram, d amkan anda yella wexxam ideg uḍebbar neɣ le préfet de la wilaya 3 historique n le colonel Ɛmiruc. Tiɣri-agi teqqar-d, tessawal-d akken ad d-tili lemɛawna akken taddart-agi ad d-tɛiwed ad tt-id-ḥyun, u ad d-ḥyun imekwan-is icudden ar umezruy n tmurt n Lezzayer. Ihi ma tebɣam ad tɛiwnem, akka tettwalim di ttṣawra-agi, tettwalim-d numru n CCP akked tilifun i ɣur tzemrem ad tessiwlem akken ad tɛiwnem asenfar-agi neɣ le projet-agi de réhabilitation n wemkan-agi, n taddart-agi n Buneɛman icudden ɣer umezruy n tmurt n Lezzayer. S tiɣri-agi-ni ara nessalit aɣmis-nneɣ n wass-agi-ni n 15 novembre 2014. Ad ken-id-mlileɣ deg uɣmis-nni d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.